Wel, os wnewch chi droi gyda fi te I Marc, penod 8, I fi mynd I dorri y rheol chydig bach o ddilyn drwy gyfres, a fel arfer dwi ddim yn neidio dros bethau, ond dwi'n mynd I neidio dros ddarn I ni ddim wedi edrych arno, sef dechrau penod 8, oherwydd fod darn wedi cael ei roi ar yng nghalon ni. So, dyn ni'n mynd I ddarllen Marc 8, 27 I 38, sef diwedd y benod. So, Marc 8, 27 I 38. A mae'n addas iawn wrth I ni agosau at y Pasg ac edrych ar hyn sydd I ddod o ran croesoeliad Iesu. Felly Marc 8, adnod 27. Aeth Iesu a'i ddisgyblion allan I bentrefi Cesarea Philippi, ac ar y ffordd holodd ei ddisgyblion. Pwy, meddai wrthynt, y mae pobl yn dweud ydw I fi? Dweud asant wythau wrtho. Mae'r rhain dweud Ioan Fedyddiwr, ac eraill Elias, ac eraill drachefn un o'r proffwydi. Gofynodd ef iddynt, a chithe, pwy meddwch chi ydw I fi? Atebodd Pedr ef, ti yw'r Meseia. Rybuddiodd hwy I beidio a dweud wrth neb amdano. Yna dechreuodd ei dysgu bod yn rhaid I fab y dyn ddioddef llawer a chael ei wrthod gan yr henuriaid a'r prif offeiriaid a'r ysgrifenyddion a'i ladd ac ymhen tridiau atgyfodi. Yr oedd yn llefaru y gair hwn yn gwbl agored. A chymerodd Pedr ef ato a dechrau ei gyryddu. Troi syntau, ac wedi edrych ar ei ddisgyblion, cyrryddodd Pedr dos ymaith o ymgolwg Satan, meddai, oherwydd nid ar bethau Duw y mae dyfryd, ond ar bethau dynol. Galwodd ato'r dyrfa ynghyd â'i ddisgyblion, a dywedodd wrthynt, os myn neb ddod ar fy ôl I, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes am canlyn I. Oherwydd pwy bynnag a fyn gadw ei fywyd fe'i cyll, ond pwy bynnag a gill ei fywyd fy mwyn I ar efengyl fe'i ceidw. Pa elw a gaiff rhywun o ennill yr holl fyd a phorffedu ei fywyd? Oherwydd beth all rhywun ei roi'n gyfnewid am ei fywyd? Pwy bynnag fydd y chywilydd ohono fi ac ymgeiriau I yn y genhedlaeth aniwiol a phechadurus hon, bydd ar fab y dyn hefyd gywilydd ohonynt hwy, pan ddaw yng ngogoniant ei dad gyda'r angylion sanctaidd. Amen. Iawn, wel, fel ni'n dweud, wrth agosau at y Pasg, dyn ni'n mynd I edrych fan hyn nawr yn debyg iawn I beth oedd Sam yn barod wedi rhannu gyda ni yn y sgwrs plant. Beth mae Iesu'n dangos I ni ynglyn â ffordd gwahanol o fyw, ffordd newydd o fyw, ffordd o feddwl, o gael meddwl Duw mewn gwirionedd, wrth I ni fyw bywyd mwyn yr arglwydd Iesu. A felly, dyn ni ddim yn canolbwyntio'n gymaint ar adnod 27 I 30, ond 31 ymlaen. Ond recap o'r darn yna te I ddechrau, chi'n gwybod yr hanes, mae Iesu yn dod at y disgyblion ac yn gofyn pwy mae pobl yn dweud ydw I. A maen nhw'n rhoi y newyddion drwg mewn gwirionedd. Mae lot o syniadau gan bobl ys dim un ohonyn nhw'n iawn. Ys dim un ohonyn nhw'n gywir. Mae rhyw proffwydi, Elias, Ioan, dim un yn gywir. Ond man y newyddion da, mae'n gofyn I Pedr, pwy wyt ti'n dweud ydw I? Ti yw'r Meseia, mewn cofnod arall o'r darn yma, cyfrif arall o'r darn yma, mae'n dweud ti yw'r Meseia, mab y Duw byw. So mae'n gwneud yn glir iawn pwy yw Iesu. Mae e wedi deall mewn gwirionedd, pwy yw Iesu. Ond dim ond hanner y gwirionedd mae wedi deall ynglyn â Iesu. Mae e'n deall bod e'n Feseia, ond dyw e ddim yn deall pa fath o Feseia yw e. Dyw e ddim yn deall beth mae hwnna'n golygu yn ymarferol i'r arglwydd Iesu. A dyna beth I ni'n mynd I weld heddi te. A y cyhuddiad yn ei erbyn yw bod gyda fe feddwl dynol yn hytrach na meddwl Duw. A mae hwnna'n her I ni. Dyna fi eisiau ni feddwl am yn fwy na dim bore yma. Y cwestiwn mawr bore yma yw, os gyda chi feddwl Crist neu meddwl dynol? Pa un sydd gyda ni? Meddwl Crist neu meddwl dynol? Felly, yn gyntaf te, meddwl dyn neu meddwl Duw.
Os chi'n gweld yn y darn te, mae Iesu yn dweud, bydd yn rhaid i fab y dyn, adnod 31, bydd rhaid i fab y dyn, a mae'n rhaid i fab y dyn, ddioddef llawer cael ei wrthod gan y prif offeiriad yr ysgrifenyddiaeth a'i ladd ac ymhen tridiau atgyfodi. A mae'n dweud hyn, sylwch, nid fel secret, mae pwynt yn cael ei wneud fan hyn, roedd yn llefaru'r pethau hyn yn gwbl agored. Mae eisiau iddyn nhw ddeall. Dyma beth yw pwrpas y Meseia, i ddod a dioddef a marw ac yna atgyfodi. Ond beth mae Pedr yn neud te? Wel, mae'n cyrraeddu, mae'n rhoi row i Iesu Grist. Allwch chi ddychmygu hynny? Pedr sy'n newydd ddatgan, ti yw y Meseia, sy'n nawr yn dweud, angon na Iesu, dyma, eisiau gad y ti. Ti'n methu dweud pethau fel hyn? Mae hwn yn wrong. Ti'n methu dweud pethau fel hyn? Ti'n mynd i ddechrau'n pobl. Sa'n gwybod beth sy'n bod â ti, Iesu? A pan ni wir yn meddwl am y peth, mae beth mae'n neud yn bonkers. Mae beth mae'n neud yn mor rhyfedd, oherwydd mae'n gwybod pwy yw Iesu, mae'n gwybod bod e'n fab Duw, bod e'n achubwr wedi ei ddewis gan Dduw, ond mae Pedr yn meddwl fod e'n gwybod yn well na Iesu pan mae'n dod i beth mae Iesu wedi dod i wneud. A be mae Iesu'n dweud te yw, wel, yn gyntaf, ceramaeth oddi wrthif Satan, mae'n dweud. Felly mae'n sylweddoli fod yr un drwg ar waith, fan hyn, hyd yn oed yn nilynwyr Iesu, mae Satan ar waith. Ceramaeth oddi wrthif. Ac yna mae'n dweud oherwydd nid ar bethau Duw y mae dyfryd, ond ar bethau dynol. Nawr, ydych chi wedi meddwl beth mae hynny yn ei olygu? Bod ei feddwl ar bethau dynol yn hytrach nag ar bethau Duw. Yn gyntaf, dwi'n meddwl bod hi'n bwysig deall yr egwyddor fan hyn. Does na neb yn gwybod yn well na Duw ei hunan. Does na neb yn gwybod yn fwy clir, yn gwybod y gwirionedd, yn gwybod da a drwg yn well na Duw. Ac felly pan mae'n dod at ein agwedd ni tuag at y Beibl, gair Duw, enghraifft, os ni'n darllen rhywbeth yn y Beibl, a mae'n, diw na ddim yn swnio'n iawn i fi. Dwi'n siŵr os di hwnna'n iawn. Y casgliad wastod yw, dwi'n wrong. Mae rhywbeth yn bod yno fi. Nid y gair, mae rhywbeth yn bod yno fi. Mae yna broblem gyda fi. Os ydw i ddim yn cyd-fynd gyda'r gair, fi sydd angen newid, nid y gair. Mae'r gair uwch yn pennau ni, bob tro. Mae eisiau ni newid ein agwedd, mae eisiau ni newid ein calon ni. A mae eisiau gofyn am help i wneud hynny. A dyna un broblem mae Pedr yn wynebu fan hyn. Mae balchder Pedr yn dweud, dwi'n gwybod yn well na Duw. Mab Duw, y Meseia. Na, dyw e ddim. Mae e'n anghywir. A mae gyda fe feddwl dynol, mae e'n gweld pethau yn ddynol yn hytrach na gweld pethau fel mae Duw yn gweld pethau. Nawr, beth mae hynny yn olygu te? Wel, mae e'n gweld marw ar groes a dioddef fel methiant. Fel methiant. Mae'n gweud, os y ti'n mynd i farw ar groes, ti ddim yn mynd i lwyddo yn dy waith fel achubwr. Sut all di achub pobl os y ti'n marw ac yn dioddau a cael dy wrthod? Mewn geiriau eraill, dyw e ddim yn ffitio mewn i'w syniad o beth yw Meseia i fod. Mae e'n disgwyl am Meseia penodol. Rhywun sy'n mynd i ddod yn arwr deiarol, yn frenin deiarol. Rhywun sy'n mynd i gymryd yr Iddewon, yr Israeliaid, cenedl Israel, cael gwared ar y Rhufeiniaid, cael gwared ar yr opposition bydol, a rhoi rhyddid i bobl Israel i fyw fel maen nhw moyn. Dyna beth oedd e'n gweld yn Iesu. A beth mae Iesu'n dweud yw, ti'n edrych yn ddynol. Ti ddim yn edrych ar beth mae Duw yn dweud, beth mae Duw yn gwneud. Os i ni'n onest, i ni'n gallu cwmpo i'r trap yna'n aml iawn. I ni'n gallu edrych ar y byd, ar beth sy'n digwydd yn y byd, ar ddigwyddiadau mawr sy'n digwydd yn y byd, a os i ni'n onest, i ni ddim yn gallu gweld beth mae Duw yn gwneud. I ni ddim yn gallu deall. Ond fan hyn, oedd y bobl yn gallu deall. Oherwydd os bydden nhw'n trystio yng ngair Duw, bydden nhw'n gwybod mai dyma beth oedd wedi ei ddweud am y Meseia yn y lle cyntaf. Nawr,
Mae'n bwysig gofyn y cwestiwn, a dyma'r ail bwynt. Sut all y Pasg fod yn fuddugoliaeth? Sut gall marw fod yn fuddugoliaeth? Sut gall hwnna fod yn lwyddiant, yn fuddugoliaeth ar gyfer Meseia, ar gyfer brenin, ar gyfer arglwydd? Mae Iesu'n dechrau trwy ddweud mae'n rhaid i fab y dyn. Mae yna reidrwydd yma. Beth yw'r reidrwydd yma? Wel, mae'n rhaid i'r arglwydd gwblhau y dasg. Yn Saesneg felly byddwch chi'n gweud complete the mission. Mae wedi dod i bwrpas, a llwyddiant yw cwblhau y dasg. Llwyddiant yw cyrraedd diwedd y dasg yna, cyrraedd pen draw i fuddod, cyrraedd mission complete yna, os hoffech chi. Ac yna achos Iesu te, i gwblhau y dasg, beth sydd angen gwneud? Wel, mae angen i'r cnawd fynd i un ochr, a mae rhaid i fuddhau i'r tad. Mae'n rhaid delio gyda pechod. Mae rhaid rhyddhau pobl o afael Satan. Dyna'r dasg, dyna'r mission. A dyna mae Iesu wedi dod i wneud. Dyna pam nos Sul diwetha, os ydych chi yma, wnaethon ni edrych ar Iesu yn dweud, wel, chydig bach, ar Iesu yn dweud, peidiwch â wylo droso fi, fenwod Jerusalem. Pam? Oherwydd nid pitio Iesu ydyn ni pan mae'n mynd ar y groes, nid methiant yw Iesu ar y groes, ond llwyddiant yw Iesu ar y groes. Buddugoliaeth yw Iesu ar y groes. Nid yn unig, ydy mae Satan yn ysugo neu'n taro sawdl Iesu, ond yn gymaint pwysicach mae e'n sathru pen Satan ar y groes. Mae e'n cael gwared ar y gafel yma sydd gan Satan ar ei bobl ar y groes. Mae rai pobl yn camddeall hyn. Mae rai pobl yn meddwl mae'r atgyfodiad yw'r fuddugoliaeth. Ond y groes yw'r fuddugoliaeth, yr atgyfodiad yw'r prawf o'r fuddugoliaeth. A mae'n bwysig bod ni'n gallu deall y ddau. Felly pan mae Iesu yn marw ar y groes, fyna, pan mae e'n galw mas ac yn dweud gorffennwyd, dyna ni. Mae wedi bodloni llyd y tad. Mae wedi concro Satan. Mae effaith Satan dal yn y byd, ond mae wedi rhyddhau Satan. Mae wedi rhyddhau pobl, oddi wrth Satan. Unrhyw un sydd yn dod ac yn galw ar enw'r arglwydd. Does dim gafel gan Satan arnyn nhw rhagor. Sut i ni'n gwybod hyn te? Wel, fi eisiau mynd â chi i Colosiaid 2. Ac yn Colosiaid 2, adnod 13-15, i ni'n darllen hyn. Yn sôn am Iesu, wrth gwrs, mae wedi maddau i ni'n holl gamweddau ac wedi diddymu'r ddogfen, neu cael gwared ar y ddogfen, oedd yn ein rhwymo ni'r gofynion a'n gwneud yn ddyledwyr. Mae wedi bwrw hi o'r neilltu, fe'i hoeliodd ar y groes. Diarfogodd y tywysogaethau a'r awdurdodau a'i gwneud yn sioe ger bron y byd, yng ngorymdaeth ei fuddugoliaeth arnynt ar y groes. Nawr, beth yw arf Satan yn erbyn pobl? Beth yw'r cyhuddiad mae'n gallu dod yn ein erbyn ni? Chi'n gwybod? Y cyhuddiad yw hyn. Ti'n ddyledwr i fyw. Ti'n bechadur. Ti ddim yn heiddi perthyn i fyw. A chi'n gwybod beth? Mae Satan yn gwbl gywir. Mae'n hollol gywir. Mae'r cyhuddiad yn un gwir. Pan mae'n dweud hynny, mae e'n wir. Os nag ydyn ni wedi dod at Iesu, sydd wedi diddymu y ddogfen yna. Sydd wedi cael gwared ar y ddyled o'n pechod ni. Dyna beth mae Satan yn dod â ger ein bron ni, ac unrhyw un sydd ddim yn Christ. Mae gyda fe y gallu bwyntio os hoffech chi at ddogfen y gyfraith i ni wedi cwmpo'n fyr. I ni ddim yn ddigon da, i ni'n bechaduriaid. A mae yna gagendor, mae yna foed rhwng ni a Duw. I ni'n anheilwng, i ni'n ddyledwyr i Dduw. I ni yn oherwydd ein pechod ni. I ni'n heiddi di gofaint Duw. Ond beth mae Iesu'n gwneud trwy farw ar y groes yw dod yn aberth cymod. Aberth i dalu'r pris yn llwyr, y ddyled yna. Cymryd y ddogfen a'i hoelio ar y groes gyda fe. Cymryd y llyd a'r condemniad yn ein lle ni. A dyna pam mae Paul yn dweud fyna wrth y Colosiaid fod yr arglwydd wedi diarfogi Satan. Diarfogi. Cymryd i ffwrdd yr arfau.
Mae gyda fe y weaponry yma, sef yr accusations, y cyhyddiadau yn erbyn ni. Mae'n cymryd pob un i ffwrdd. Mae'n delio gyda pob un ohonyn nhw. Ac felly, mae groes yn fuddugoliaeth oherwydd mae pob un o'n ni sydd yng Nghrist, pan mae Satan yn dod ac yn ein cyhyddo ni, ti ddim digon da, ti'n bechadur, ti'n heiddi barn Duw, mae pob un ohonyn ni'n gallu dweud, ti'n iawn, Satan. Ond, mae Iesu wedi delio gyda fe yn fy lle fi. Ac felly dwi'n rhydd. Ac felly dwi ddim yn wynebu barn Duw. Mae wedi delio gyda fe'n barod. Mae'r pris wedi ei dalu. A dyna ein llawenydd ni. Dyna ein gobaith ni wrth gwrs. Dyna'r fuddugoliaeth ar y groes. Fod Iesu wedi tynnu pob arf sydd gan Satan i ffwrdd. Dyna pam i ni'n rhydd. A nid yn unig ni'n rhydd o gyhyddiadau Satan, ni'n rhydd o demtasiynau Satan hefyd. Mae Effesiaid 6 yn dweud wrthyn ni, mae ein tarian ni yn erbyn seithau tanllyd Satan yw gwregys y gwirionedd. Gwregys y gwirionedd. Mae'r arglwydd mewn geiriau eraill wedi datguddio ei wirionedd i ni. A felly mae Satan yn taflu celwydd, mae'n twisto gair Duw mor aml. Chi'n cofio Iesu yn yr anialwch yn cael ei demtio? Bob tro fyna, mae Satan yn twisto rhywbeth mae Duw eisoes wedi dweud. A beth mae Iesu'n dweud yn ateb? Wel, dyma beth mae gair Duw yn dweud. Dyma'r gwirionedd. Dyna'r arf y gwirionedd. Ac yn yr un ffordd, i ni wedi derbyn gwirionedd yr arglwydd, gwirionedd Duw. Pan mae Satan yn dod ac yn ein temtio ni trwy ddweud celwydd wrthyn ni. O, mae'n iawn i ti bechu, os yw e'n teimlo'n iawn, mae rai bod e'n iawn. Neu, mae'n oce, sneb yn edrych. I ni'n gallu dod nôl at y gair. I ni'n dod nôl at y gwir ac i ni'n sylweddoli, na, mae Duw yn dweud hyn. Bob tro mae Satan yn taflu cyhuddiad neu temtasiwn, mae gyda ni yr holl arfogaeth. Yr holl arfogaeth sydd ei angen i sefyll yn gadarn yn ei erbyn e. Peidiwch chi a poeni am hynny, dibynnwch ar yr arglwydd am hynny. A felly'n hyder ni, a'n ateb ni, pan mae Satan yn dod ac yn ceisio ein temtio ni yw cyntaf Pedr 3, adnod 18. Oherwydd dioddefodd Crist yntau unwaith am byth dros bechodau, y cyfiawn dros yr anghyfiawn, i'ch dwyn chi at Dduw, ei roi i farwolaeth o ran y cnawd fe'n gwraid yn fyw o ran yr ysbryd. Mewn geiriau eraill, dwi'n iawn, mae Satan wedi delio gyda fi. Mae Iesu wedi delio dros y mechodau fi. Un cyfiawn am rai anghyfiawn. Dwi'n saff. Dwedwch wrth Satan pan mae'n eich temtio chi. Dwedwch wrtho fe. Cer ymaith Satan. Cer o ma Satan. Oherwydd dwi wedi derbyn meddwl Duw. Dwi wedi derbyn gair Duw. Mae gen i bob arf sydd ei angen arnau i sefyll yn erbyn Satan. A felly mae'n bwysig bod ni'n cofio hynny. Defnyddiwch yr arfau sydd gyda chi. Gwisgwch yr arfau sydd gyda chi. Yr holl arfogaeth yma. Tarian ffydd yn benodol fan hyn. Gwregys y gwirionedd fan hyn. Y gair yn gleddyf fan hyn. Maen nhw gyda ni. Ydyn ni'n defnyddio nhw. Mor aml i ni'n araf i'w defnyddio nhw. Ac i alw mas celwydd Satan. Chi'n gwybod, un o'r problemau mwyaf sydd gyda ni yw pan mae Satan yn twisto gair Duw, os nag i ni'n gwybod beth yw gair Duw, allwn ni ddim gwybod fod e'n twisto'r geiriau. A felly peth gorau allwn ni wneud yw gwybod gair Duw. Bod ni mor immersed yn y gair fod e'n gorchuddio ni ac yn ein cadw ni ac yn ein gwarchod ni. I ni bobl anghofus ac felly ni yn cael ein atgoffa o beth mae gair Duw yn dweud yn gyson. A felly cofiwch i wisgo holl arfogaeth Duw. Ond yn ogystal â hynny, mae gyda ni'r ysbryd glân. A mae'n dweud yn 1 Corinthiaid 2, adnod 10 ymlaen, fod yr arglwydd yn rhoi yr ysbryd i ni mwyn i ni allu deall y gair. So nid yn unig mae gyda ni'r gair, ond mae gyda ni ddealltwriaeth y gair. Adnod 10 ymlaen, eithir datguddiodd Duw hwy, dirgelion yr efengil, i ni trwy'r ysbryd. O blegyd y mae'r ysbryd yn plymio pob peth, hyd yn oed dymderoedd Duw.
Oherwydd pwy sy'n deall y natur ddynol ond yr ysbryd sydd ym mhob un? Yr un modd nid oes neb yn gwybod natur Duw, ond ysbryd Duw. Ond ni, nid ysbryd y byd a dderbyniasom, ond yr ysbryd, y fawr, yr ysbryd glân, sydd oddi wrth Dduw, mwyn i ni wybod y pethau a roddodd Duw o'i ras i ni. Sut mae'r ysbryd yn gweithio? Wel, mae'n goleio y gair i ni. Mae'n goleio'r gwirionedd i ni. Mae'n helpu ni ddeall beth i ni'n darllen. Chi'n gweld, mae yna broblem arall. Allwch chi wybod y Beibl i gyd, ond ddim adnabod yr arglwydd Iesu. Allwch chi wybod sawl adnod, yn meddwl bod chi'n gret yn gwybod pob adnod, ond ond i bai bod yr ysbryd yn goleio'ch meddyliau chi'ch calonnau chi, mae'n golygu dim byd. Dyna pam y gyda chi rai pobl sydd mewn capeli yn meddwl bod nhw'n iawn, ond dyn nhw ddim yn. Mae eisiau gweddio felly'n dos yr ysbryd a'r gair. Yr ysbryd sy'n goleio y gair i ni. Ac yn ola, y trydydd pwynt. Beth sydd gan hynny i wneud â'r ffordd i ni'n byw nawr? Beth sydd gan y ffordd mae Iesu yn rhoi ei hunan yn marw ac yn dioddef ac yn atgyfodi i wneud â ni? Wel, mae'n gosod esiampl i ni. Sylwch yn syth ar ôl, yn rhan o'r darn yma, yn eich Beibl chi, mae Iesu'n symud ymlaen i ddweud fod angen i ni gario ein croes a'i ddilyn ni. Ymwadu a'r cnawd. Fel y clywson ni, nid hen ffordd o fyw, ffordd newydd o fyw, fel y Sam yn dweud wrthyn ni. Mae Iesu'n modelu rhywbeth i ni. Wrth ddod yn Feseia, mae'n dweud, yn yr ardd, mae'n dweud wrthyn ni, nid yn ewellus, nid beth i fi eisiau, ond beth wyt ti eisiau arglwydd. Yn fyna, ni'n gweld deoliaeth, duality, ewellus Iesu. Ewellus y cnawd Iesu, achos mae'n dduw ddyn, yn dweud, os oes unrhyw ffordd arall. Ond mae diwdod Iesu yn dweud, dyma pam fi wedi dod. Daeth mab y dyn i geisio ac i achub y colledig, i farw dros bobl, i farw dros y defaid, i roi ei einioes dros y defaid. Ac felly, gyda Iesu, mae'n bwysig bod ni'n gallu gweld mae e'n gorfod ymwadu â'r cnawd mwyn i fyddhau i'r tad. Gobeithio bod ni'n gallu gweld hynny. Ymwadu â'r cnawd i fyddhau i'r tad. A mae'n modelu hynny ar ein cyfer ni. Pan ni'n dod yn Gristnogion, yn greadigaeth newydd, mae'n bwysig bod ni'n sylweddoli, ni ddim jyst yn derbyn maddeiant, i ni'n derbyn bywyd newydd, ffordd newydd o fyw. Mae hynny'n golygu bod ni'n gwadu'r hen ffordd o fyw, rhoi i farwolaeth yr hen ffordd o fyw, ac nawr yn dilyn Iesu Grist. Yn 1 Corinthiaid 6, adnod 19, chi'n gwybod yr adnodau yma fi'n siŵr, mae Paul yn dweud wrthyn nhw, neu oniwyddwch fod eich corff yn deml i'r ysbryd glân sydd ynoch, yr hwn sydd gennych oddi wrth Dduw, ac nad yr eiddoch eich hunain mohonnoch, chi ddim biach eich hunain rhagor, oherwydd prynwyd chi am bris, felly gogoneddwch fyw yn eich corff. Mae Iesu wedi'ch prynu chi gyda'i waed ei hun, a felly os ych chi wedi ildio Iesu Grist, ddim chi sydd biach chi rhagor. Iesu sydd biach chi. Iesu sydd biach chi. A mae hwnna'n dod â goblygiadau, consequences. Mae'n golygu bod fi ddim yn byw i'r cnawd rhagor. Nawr fod ymwybyddiaeth gyda fi o bechod ac o yr hyn sy'n iawn yng ngolwg Duw, nid yng ngolwg dyn. Fi wedi derbyn meddwl Crist, fi wedi derbyn yr ysbryd glân sydd yn byw yno fi. Allai ddim mynd nôl i'r hen ffordd o fyw rhagor. Allai ddim cael y ddau gyda'i gilydd. You can't have it all, fel maen nhw'n gweud. Allwch chi ddim cael y cnawd a yr ysbryd. Mae'r ddau yn byw am bwrpasau i reswm cwbl wahanol i'w gilydd. Mae'r cnawd yn hunanol. Pan ni'n byw yn ôl y cnawd, ni'n byw i'n plesio'n hunan. I fyddhau i'r hunan. Fi yw'r meistr, beth i fi moyn, a sy'n ots beth mae'n rhywun arall yn dweud. Ond os ni'n byw i'r arglwydd, mae'n wahanol. Os ni'n byw i'r arglwydd, gogoniant Iesu Grist yw ein unig gonsern ni. Gogoniant Iesu Grist yw'r unig gonsern. A felly, os ni'n sylweddoli mor bwysig yw hyn, i ni'n deall beth mae Iesu'n dweud pan mae'n dweud,
Os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hunan a chodi ei groes am canlyn i. Yn y cyfri yn Luc, mae'n gwneud yn fwy clir eto. Os mynd neb ddod ar fy ôl i, rhaid iddo ymwadu ag ef ei hun a chodi ei groes bob dydd am canlyn i. Bob dydd. Bod ni'n deffro bob bore ac yn sylweddoli, dyma be fi'n trio dweud, a fi'n neud yn Saesneg os fi'n onest, I am not my own. I was bought with a price. Nid fi sy'n bu a fi, ges i fy mhrynu, gyda pris gwaed Iesu Grist. A dwi yma i fyw i ogoniant Iesu Grist. Bob dydd. Fel ni'n dweud, ni'n bobl anghofus, ac felly'r temtasiwn yw i anghofio, i golli golwg. Ein braint ni yw cael byw i'r arglwydd Iesu. Ein pwrpas ni i'r addeiar yw byw i'w blesio fe. A mae'n mynd mlaen i ddweud adnod 35 i 37. A fi'n mynd i arall eirio fe, achos mae chdi bach yn gymleth yn y Gymraeg, ond pwy bynnag sy'n mynnu cadw ei fywyd, bydd e'n colli fe. Ond pwy bynnag bydd e'n colli ei fywyd er fy mwyn ni ar efengil, bydd e'n ei gadw fe. Pa elw mae rhywun yn cael o ennill yr holl fyd a rhoi lan ei enaid? Oherwydd beth all rhywun ei roi yn gyfnewid am ei enaid? Mae Iesu'n gosod digwyddodd mor bwysig i ni fan hyn. Mae rhaid i ni ddeall hyn, os i ni yng Nghrist, i ni'n greadigaeth newydd ac i ni'n colli'r byd. I ni'n colli'r byd mwyn ennill Crist. Allwch chi ddim cael y ddau. Ac allwch chi forffedu'r cnawd mwyn cael enaid byw yng Nghrist, neu'r gwrthwyneb. Allwch chi gael y byd ond colli eich enaid. Ond mae rhaid gwneud penderfyniad. Mae fel fforc yn yr hewl, fork in the road. Rhaid dewis, y ffordd gul neu'r ffordd lydan. Mae rhaid gwneud penderfyniad. Ac os y'n ni ar yr hewl yna, dyna ni wedyn. Ar y llwybr cul yna, mae e'n golygu mae cost i ddilyn Iesu. Ni wedi gweld y fendith a'r wobr, sef bod Crist wedi'n rhyddhau ni. Bod Crist wedi talu'r pris. Ond mae yna gost. Y gost yw fod pobl yn mynd i edrych arno ni a meddwl bod ni'n rhyfedd. Meddwl bod beth ni'n pregethu yn ffolineb ac yn anwiredd. Ond cyn mynd at hynny, ail Timotheus 1 adnod 7. Mae Paul yn dweud wrth Timotheus fan hyn, oherwydd nid ysbryd sy'n peri llwfrdra ar orddodd Duw i ni, ond ysbryd sy'n peri nerth a chariad a hunan ddisgyblaeth. Beth mae'n dweud wrthyn ni yw, mae'r ysbryd i ni wedi dderbyn eto yn ysbryd sydd yn ein cynorthwyo ni. Yn ein cynorthwyo ni i fyw mewn i fuddod. I ni ddim ar ein pen ein hunain, i ni wedi derbyn ysbryd sydd ddim yn peri llwfrdra, ond sy'n peri nerth a chariad a hunan ddisgyblaeth. Hunan ddisgyblaeth. I allu deffro bob bore a dweud fi'n dewis byw i Grist. Dwi'n ildio i Grist. Dwi'n marw i'r hunan heddi eto ac yn byw i Grist. Ond fel wedys i, mi fydd rhai pobl yn meddwl ein bod ni'n ffôl. Mae'n agost i fod ar y llwybr cul. A dyna pan mae Iesu'n gorffen adnod 38 trwy ddweud, pwy bynnag fydd y chywilydd ohono fi ac o'n geiriau i yn y genhedlaeth hon. Y genhedlaeth aniwiol a phechadurus hon. Bydd ar fab y dyn hefyd gywilydd ohonynt hwy pan ddaw yng ngogoniant ei dad gyda'r angylion sanctaidd. Chi'n gweld, mae e'n golygu y bydd rhai pobl yn edrych arno ni, os i ni yng Nghrist, os i ni wedi gweld dirgelion efengil Crist, a meddwl, mae rhywbeth yn bod yno. Rhywbeth yn bod yno. Ond mae'n bwysig bod ni'n sefyll yn gadarn oherwydd ein bod ni'n gwybod pwy yw Iesu a beth mae Iesu wedi roi i ni. Chi'n gweld, un o'r temtasiynau fi'n credu i'r Iddewon oedd bod nhw'n meddwl, fel wedys i ar y dechrau, fod Iesu yn mynd i fod yn Feseia impresif allanol. Hynny yw bod e'n mynd i fynd yn erbyn Cesar, bod e'n mynd i frwydro, bod e'n mynd i ddod y buddigoliaeth, a bydden nhw gyd yn edrych yn gret o flaen pawb arall. A bydde dim cywilydd gyda nhw wedyn, bydde fe. Ond bydde temtasiwn i deimlo cywilydd
pan maen nhw'n trio esbonio i rywun fod i Meseia nhw wedi marw a mynd nôl i'r nefoedd. Falle byddai cywilydd. Mae hwnna'n lot mwy anodd i esbonio. Mae'n lot mwy anodd i brofi. Ond fel mae'n dweud yn Cyntaf Corinthiaid penod 1, adnod 23 fi'n credu yw ymlaen, eithir na ni pregethu'r ydym Grist wedi ei groesoelio, yn dramgwydd i'r Iddewon ac yn ffolineb i'r cenhedloedd. Ond i'r rhai a alwyd yn Iddewon a Groegiaid y mae'n Grist gallu Duw a doethineb Duw. Oherwydd y mae ffolineb Duw yn ddoethach na doethineb ddynol, a gwendid Duw yn gryfach na chryfder dynol. A felly, dyna eto y cwestiwn, os gyda ni feddwl Duw neu meddwl dyn. Ydyn ni'n gweld pethau fel mae Duw yn gweld pethau? Ydych pennau chi a'ch calonnau chi yn y nefoedd neu ar y ddeiar, os liciwch chi? Ydyn ni'n byw fel y rhai sydd yn eiddo i Grist ac yn byw i Grist, wedi ildio'n llwyr ac yn ildio'n llwyr bob dydd, neu ydyn ni'n rhai sydd yn poeni mwy am beth mae pobl eraill yn meddwl ohono ni ac o'n Duw ni, ac yn meddwl fel Pedr yn meddwl. Gall hwn ddim ffitio mewn gyda beth i fi moyn a beth i fi'n meddwl. Gadewch i'r arglwydd ein newid ni, ein siapio ni, ein traws newid ni, mwyn i ni allu gweld y dirgelion trwy'r ysbryd mae yn ei datguddio i ni, a'i ddoethineb hefyd. I'n annog ni i orffen Rhufeiniaid 1, 16 ac 17. A gyda llaw, mae'n bwysig ychwanegu 17 bob tro chi'n darllen Rhufeiniaid 1, 16. Just addendum. Nid oes arnaf gywilydd o'r Efengyl oherwydd gallu Duw yw hi ar waith iachawdwriaeth i bob un sy'n credu, yr Iddewon yn gyntaf a hefyd y Groegiaid. Ynddi hi y datguddir cyfiawnder Duw, a hynny trwy ffydd o'r dechrau i'r diwedd, fel y mae'n ysgrifenedig, y sawl sydd trwy ffydd yn gyfiawn a gaiff fyw. Amen.